وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala dir alafin soura Naml, ser frer e ser, صنع الله, kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. Kreasion Allah subhanahu wa ta'ala, الذي أتقن كل شيء. Selwi ki finn fer lakreasion a la perfeksion. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer e ser, kan li pe dir so kreasion dan sa aya la, kan li pe dir ki li finn fer li a la perfeksion, fodre pa mwa, insan, mo pans zis bann gro gro kreatir ki aparet, lesiel, liniver, lalinn, soley. De la ki mo konpran kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. Me non, ser frer e ser. Demin li posib li dan mo lakour. Demin li posib li dan mo lakaz. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ki ofe li finn fer bann kreasion a la perfeksion, afin ki selwi ki ena iman, a sak fwa ki so regar bat lor sa kreasion la, li rapel li so Rab. Li kapav enn kreatir, ser frer e ser, nou dir bien ki sak kwin sime mo kase, mo trouv li. Pena enn sime ki mo pran li, exsepte ki mo trouv sa kreatir la. Me selman kan poz mwa kestion, ki linportans, ki valer sa kreatir la? Mo pou dir, be, lasians finn trouve ki li donn oksizenn. Donk, mwa, antan ki enn insan, mo bizin oksizenn. Donk, se enn kiksoz ki benefis a mwa. Li bon. Nou pou trouv ki, ofet, pe fer bann zourne internasional pou donn li so valer, pou dir bizin plante. Me selman, ser frer e ser, si mo retourn ver mo din, mo pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, plis ki 26 fwa, li finn sit lemo pie, shajar, dan so Koran. Plis ki 25 fwa, Allah subhanahu wa ta'ala sit pie. Ki plas ki mo'nn ale, mo pa'nn trouv pie dan sa Moris la? Ki plas ki mo panse pa pou ena enn pie? Dan mo lakour, dan mo lakaz, mo pran li, mo garde. Me selman, eski mo pe rann mwa kont ki se enn de bann kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, ki li, li amenn li, par exanp, dan soura Luqman, li dir, ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت من كلمات الله. Si tou sa bann pie ki ti ena lor later la, tou vedir mem bann saki dan mo lakour, mem bann saki dan mo lakaz, pran tou sa bann pie la, fer zot vinn plim, e pran sa lamer la avek ankor set koumsa, sa pa ti pou terminn parol Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, to pe pran lexanp bann kiksoz ki ena dan mo lakaz. Wi, ser frer e ser, sa kreatir ki apel pie la, se pa de nos jours ki nou panse ena pou kapav donn li so valer, pou al montre li, pou al montre nou so linportans. Me non, so linportans, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini montre nou, kom dan listwar bann profet ki finn vini. Allah subhanahu wa ta'ala amenn premie tes pou Adam alayhi salam, enn pie. Premie tes ki li amenn pou Adam alayhi salam, kot li dir, "ولا تقربا هذه الشجرة." O Adam, pa koste avek sa pie la. Premie tes pou enn insan dan le debi de la kreasion, se depi enn pie, ser frer, ser. E parey koumsa mem, listwar kontigne kan Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Nouh alayhi salam, "واصنع الفلك بأعيننا." O Nouh alayhi salam, aranz bato. Avek ki li pou aranz enn bato, ser frer? Avek ki Nouh alayhi salam pou aranz enn bato? Enn bato ki enn inondasion vini, zis sa ki lor sa bato la ki sape. Avek ki linn aranz sa? Avek fey? Avek ki linn aranz sa? Avek papie? Linn bizin dibwa. Linn bizin pie. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne. Li kontign sit lexanp bann pie dan listwar Mousa alayhi salam. Dan listwar Mousa alayhi salam, kot kan Allah subhanahu wa ta'ala donn li randevou, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Qasas, "فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة." E li, Mousa alayhi salam, kan li finn ariv dan nou randevou, lor flan montagn, dan sa vale la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou finn koz avek li, "من الشجرة", depi enn pie. Li tann enn lavwa sort depi enn pie. Depi enn pie. O Allah, tou sa kreasion ki to ena la. Me selman pou to fer Mousa alayhi salam tann to lavwa, to fer li pas atraver enn pie. E Younous alayhi salam. E Younous alayhi salam, ser frer, ser. Alhamdulillah, nou kone ki li finn kit so pep, li finn ale. Enn pwason finn vini, finn aval li. Allah subhanahu wa ta'ala finn retourn li lor later. Me apartir de la, ki size ki avek nou koumanse? Kan sa pwason la inn vini, inn kit li lor later. Kouma? Allah subhanahu wa ta'ala explik nou li dan soura Safat, kot li dir, "فنبذناه بالعراء وهو سقيم." Sa pwason la vini kit li lor later, li ni, li pena linz e li malad. Dan leta maladi e fizik kouma li ete, so lekor kouma ete, li pena linz. Dan sa moman la, pou donn li kom gerizon e pou donn li linz, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وأنبتنا عليه شجرة من يقطين." Allah subhanahu wa ta'ala fer enn pie pous akote avek li. Fer enn pie pous akote avek li, ki li koumans servi sa pou kouver li, e li manz depi sa pie la, pou li gagn so gerizon. Se tou? Me non, ser frer, ser. Allah subhanahu wa ta'ala amenn ankor lexanp, enn pie, valer, sa kreasion ki apel pie la, sa kreatir ki, ofet, kan mo ale lor sime, mo trouv li partou. Se listwar de Isa alayhi salam. Poz nou lakestion, Isa alayhi salam, kot sa finn pran nesans? Isa alayhi salam, kot sa finn pran nesans, ser frer, ser? Exsepte kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فأجاءها المخاض." Kan sa douler la finn vinn atros avek Maryam alayha salam, kan sa douler la finn vinn atros, vedir li pou akouse, Allah subhanahu wa ta'ala fer li pran direksion إلى جذع النخلة, li pran direksion enn pie tam. Li pran direksion enn pie tam e se laba ki li asize e li akous Isa alayhi salam. Enn profet pran nesans anba enn pie. Enn profet pran nesans anba enn pie. E ki profet? An la personn de Isa alayhi salam. Ser frer, ser, listwar de pie, li pa aret zis ziska Isa alayhi salam, me li kontigne, li kontigne kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sorti. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sorti, li al fer Umrah. Bann Quraysh aret li dan laplas ki apel Hudaybiyah. Aret li. Zot met bann kondision avek li. Zot met bann kondision avek li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li retir li. Li aksepte sa bann kondision la. De la, so bann konpagnon vini, dir li, "Ya Rasoulallah, nou pou fer enn aksion avek twa, vedir nou pou pran enn langazman avek twa. Ki ariv sa ki ariv, nou pou lager, mem si ena pou mor, nou pou mor. Nou pou pran sa langazman la avek twa." Ki langazman? Zame nou pou sove. Touletan nou pou res avek twa. Si ena pou mor, nou pou mor. Ser frer, ser, se sa mem ki an arab nou apel bay'a. Zot vini, zot donn lame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e zot pran langazman avek li. Nou fer bay'a avek twa. Bay'a derive di mo bay', vande. Vedir nou vann nou nafs. Kifer, ya Rasoulallah, nou pou kontigne ferm avek twa, mem si ena pou mor, nou pou mor. Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre sa evennman la. Li anrezistre sa evennman la par li dir, "Laqad radiyallahu anil mu'minin." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek bann krwayan. "Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara." Kan zot ti fer bey'a avek twa anba pie. O Allah, be ki linportans to sit nou ki ti anba pie? Ki linportans pou to fer nou kone ki bey'a la finn pran anba enn pie? To ti sifi to fer nou kone ki ofe bann sahaba finn fer bey'a, nou ti pou kone. Bann hadith pou explik nou. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn sa presizion la, ser frer, ser. Li amenn presizion ki sa bey'a la finn pran plas anba enn pie. Kifer? Pou twa, o selwi ki ena iman, pou twa, o selwi ki form parti de umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan to pas kot enn pie, kone se pa enn kreatir sinp. Kone sa pie ki to pe trouve la, mem li kapav trouv dan enn sime ki ena pli boukou kafir, me selman sa pie la ena so valer dan sa din la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li retir li dan Makka. Li retir li dan Makka, dan hadith ki trouv dan Ibn Majah. So larm, so disan pe koule. So larm, so disan pe koule. Sitan li finn gagn lager, sitan bann la finn bat li, li pe asize. Jibril alayhi salam vinn avek li. Jibril alayhi salam vinn avek li, dir li, "O Muhammad, o Muhammad, eski to oule mo rekonfort twa? Eski to oule mo rekonfort twa?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li. Dir li, "Wi." Dir li, "O Muhammad, get sa pie laba la. Get sa pie laba la." Enn pie, ser frer, ser, kan nou tann li, nou kone se enn kiksoz ki antere dan later. Li dir li, "O Muhammad, apel li. Apel sa pie la." Ser frer, ser, se pa bann listwar ki nou pe rakonte, kouma nou dir, bann listwar ki fer dormi dibout. Me se evennman ki Jibril alayhi salam fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam temwagne. Li dir li, "O Muhammad, apel sa pie la." Sa pie la vinn devan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril alayhi salam get li, dir li, "O Muhammad, dir li ale aster." Li dir, "O pie, retourne." Pie la retourn dan plas ki li ete. Jibril alayhi salam get li, dir li, "O Muhammad, eski mo donn twa ankor prev?" Li dir li, "Non." Li dir li, "Non. Si enn pie inn reponn mo lapel, mo ankor fier mo enn profet. Mo ankor ena pasians dan sa mesaz ki mo pe pase la." Ser frer, ser, parey koumsa mem, kouma nou finn trouv ki dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn pie kom bann lexanp, dan bann hadith osi. Dan bann parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li osi li amenn pie. Kouma Samura ibn Jundub radiyallahu anhu li dir, kan enn fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti demann nou, kisannla parmi zot finn fer enn rev aswar? E li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "Mwa, mo finn reve." E dan sa long hadith la, li dir, "Mwa e Jibril alayhi salam, nou finn pas kot enn gro pie ki nou ti trouv enn dimoun ti pe asize, e otour de li ti ena bann zanfan." Alafin, kan Jibril alayhi salam dir li, "O Muhammad, kanta sa gran pie la, se enn gran pie ki ena dan axirat. Kanta sa personn ki ti trouv pe asize la, sete Ibrahim alayhi salam. E bann zanfan ki ti alantour de li, sete bann zanfan parmi bann selwi ki ena iman ki finn mor avan zot atenn laz de lapiberte." Me seki avek nou, ser frer, ser, se ki li rev enn profet, se wahi. Li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so rev, li finn rev enn pie. Enn pie ki trouv dan axirat. E parey koumsa mem, e parey koumsa mem, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn bann konparezon. Li amenn bann konparezon, bann pie avek bann selwi ki ena iman. Kot li dir, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Sa kat fraz la, sa kat fraz la, li dir, "Tanqusul khataya kama yanqusu shajaru waraqiha." Li diminn pese, li efas pese, parey kouma enn pie kan so bann fey tonbe. Parey kouma enn pie kan li perdi so bann fey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou montre nou valer sa kat fraz la, ser frer, ser, li amenn konparezon enn pie. Se pou sa, se pou sa ki so madam, Aisha radiyallahu anha, enn fwa vinn avek li, dir li, "Ya Rasoulallah, o Mesaze d'Allah, ara'ayta law nazalta wadiyan wa fihi shajaratin qad ukila minha." O Mesaze d'Allah, si enn zour to desann dan enn vale, ena bann pie ki bann inn fini manze depi sa. Wa shajaratun lam tu'kal minha, e ladan ena enn sel pie ki personn pankor manze avek li. Ya Rasoulallah, si to finn desann dan enn vale ki ena bann pie, bann dimoun inn fini manze avek li. Answit, ladan ena enn sel pie ki personn pankor manze avek li. Lakel to ti pou, li dir li, "Fi ayyihuma kunta tarta ba'iruk." Lakel to ti pou atas to montir? Lakel to ti pou atas to montir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Avek sa pie ki personn pa finn manze depi sa." Aisha radiyallahu anha riye. Li riye. Kifer, ser frer, ser? Li amenn konparezon enn pie pou limem. Parski sete sel madam ki ti ankor vierz avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam marye avek li. Mem so madam finn amenn sa konparezon la avek le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li amenn lexanp, letan kouma pase. Vites ki letan pou pase lor dunya, li konpar li avek lonbraz enn pie. Kot li dir, "Ma ana fi dunya illa ka rakib." Mwa ek dunya, mo koumadir enn vwayazer. Istadhalla tahta dhilli shajara. Mo finn pran lonbraz enn pie. Mo finn arete, mo finn rant anba enn pie so lonbraz, thumma raha wa taraka. Answit, kan lonbraz la inn ale, mo osi mo'nn ale. Answit, kan lonbraz la inn ale, mo osi mo'nn ale. De sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li finn amenn lexanp enn pie pou nou konpran vites ki sa dunya la pou ale. Dan enn ti letan, komie letan sa kapav pran pou lonbraz enn pie, li koumans depi enn plas pou li terminn depi enn lot plas. Pie, ser frer, ser, sa ki nou abitie tande shajar, se enn kreatir Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn amenn li afin pou enn selwi ki ena iman, li rapel li. Li rapel li ki li swa kote so aqida. Li rapel li ki li swa dan so lavi toulezour. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Pena enn kiksoz exsepte ki li fer tasbih Allah. Me selman twa insan, to pa pou konpran sa tasbih la. Taler kan mo get sa fouzer dan mo lakaz la, kan mo get sa pie dan mo lakour la, dan so po, dir, to fer tasbih Allah twa. Me selman mo pa resi konpran kouma to fer li. To pe fer louanz Allah, me selman mwa ki pe get twa, mo pa kone kouma to fer louanz Allah. Ou kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wan najmu wash shajaru yasjudan." Bann zetwal ek bann pie fer sijda Allah. Subhanallah. Sa pie dan mo lakour la, ser frer, ser, verb la li o prezan, vedir toulezour li fer sijda pou Allah. Sa pie la fer sijda pou Allah. Eski gramatin mo'nn fer sijda pou Allah fajar mwa? Eski gramatin mo'nn fer sijda pou Allah? Sa pie ki mo pe trouv lor sime la, li'nn fer sijda pou Allah sa. Eski taler asar mo fer sijda pou Allah? Pie se enn kreatir ki viv dan lobeisans, ki fer ibadat Allah. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir pou enn selwi ki al fer hajj, "Ma min muslim yulabbi," pena okenn mizilman ki fer talbiya, "illa labba ma an yaminihi wa shimali min shajarin wa hajar." Pena okenn mizilman ki fer talbiya, exsepte ki bann pie, bann ros ki dan so drwat, dan so gos, zot fer talbiya ansam ar li. Pie fer talbiya. O Allah, pie pe dir, "Labbaik, Allahumma labbaik." Wi, ser frer, ser. Pie pe fer talbiya. Kot mo ete azordi? Kot mo ete avek pou tranp mo lalang dan panse Allah subhanahu wa ta'ala? Ser frer, ser, kan nou pe dir pie, pou enn moman koupe, koupe avek sa de trwa ki nou trouve dan nou Moris la. Me pran li, si dir nou lafore Amazon. Komie pie ena ladan? Si dir nou enn lafore parey, komie pie ena ladan? E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Pena enn fey ki tonbe, exsepte ki li Allah li kone. Subhanallah. O Allah, pena enn fey ki tonbe, o Allah, exsepte ki to kone. Gramatin fodre mo leve pou mo trouve dan lanwit avek sa divan la, komie fey inn tonbe. Mo pou bizin balie. Me kan sa fey la pe tonbe, Allah subhanahu wa ta'ala deza okouran. Pourtan, li pena pou rann kont sa fey la. Pourtan, li pena pou rann kont sa fey la. Si li'nn tonbe, Allah kone. Mwa ki bizin rann kont, ki aksion ki mo'nn fer ki Allah pa kone? Ki aksion ki mo finn fer ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kone? Enn pie, ser frer, ser, kan nou pe dir enn pie, kone se enn kreatir ki konn valer sa din la. Kan nou pe dir valer sa din la, li konn so Rab se kisannla, parski li fer tasbih so Rab. Li konn so Rab kisannla, parski li fer sijda pou so Rab. E plis ankor, li konn so profet se kisannla, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Jabir radiyallahu anhu, li dir, "Kana yaqumu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yawm al-jum'a ila shajar." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le zour de vandredi, li ti abitie debout avek enn pie. Vedir, li apiy avek enn tronk pie, li fer khoutba. فقالت امرأة, enn madam, من الأنصار, enn parmi bann madam, parmi bann Ansar, dir, يا رسول الله، لو جعلت لك منبرا. O Mesaze d'Allah, si nou fer enn minbar pou twa. Get minbar kot vini. Get minbar kot vini. يا رسول الله, si nou fer enn minbar pou twa. Rasoul صلى الله عليه وسلم dir zot, ok, li aksepte. Li aksepte ki li debout parey avek zot, li pe apiy lor enn pie. Bann la dir li, sa madam la dir li, يا رسول الله, si nou fer enn minbar pou twa, to kapav debout lor la, kan to pou adres nou laparol. Li aksepte. Jabir رضي الله عنه kontigne, li dir, kan finn ariv lot vandredi. Kan finn ariv lot vandredi, ser frer ser, esey tann li avek mo leker, pa avek mo zorey. Rasoul صلى الله عليه وسلم debout lor minbar, li koumanse, إن الحمد لله. Tou so bann sahaba res trankil parski li koumans khoutba, exsepte ki zot tou pe tann enn zanfan plore. Zot tann enn zanfan pe plore for. Li dir ki nou tou dan masjid koumans get adrwat agos, kisannla pe plore. Rasoul صلى الله عليه وسلم, ثم نزل فقبضه. Rasoul صلى الله عليه وسلم, li kone kisannla pe plore. Li desann, li may sa pie la. Sete sa pie la ki ti pe plore. Sete sa pie la ki ti pe plore. Leprofet صلى الله عليه وسلم kontigne e li dir, si mo pa ti may li, li ti pou res plore ziska zour qiyama. الله أكبر. Enn pie. Enn pie zis dan vandredi, Leprofet ti pe apiy lor li pou fer khoutba. Kan finn donn minbar, li koumans plore. يا رسول الله, ser frer ser, eski mwa, mo finn resanti labsans Leprofet صلى الله عليه وسلم pou enn segonn dan mo lavi? Eski mo'nn resanti sa labsans la? Sa pie la inn konn so valer. Inn konn Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم so valer. Enn pie, ser frer ser, kan nou pe dir enn pie, kone li osi li ena santiman. Kone li osi li resanti, ki li swa bann bonn aksion oubien bann pese. Enn fwa enn janaza pase, enn janaza pase, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, المستر والمستراح. Enn selwi ki finn gagn trankilite ek enn selwi ki bann lezot pe gagn trankilite avek li. Enn selwi ki pe gagn trankilite avek enn selwi ki bann lezot ki gagn trankilite avek li. Bann sahaba dir li, يا رسول الله، من المستر والمستراح؟ Kisannla sa? Kisannla sa, enn selwi ki gagn trankilite avek enn selwi ki bann lezot gagn trankilite depi li? Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, العبد المؤمن, enn serviter ki ena iman, ki obeisan, يستريح من نصب الدنيا وأذاها, li gagn trankilite depi bann difikilte lor dunya ek bann difikilte, bann problem ki li fer fas, إلى رحمة الله, kan li finn mor, li pe al ver pitie Allah. Vedir enn mu'min kan li mor, li gagn trankilite li. Ki trankilite? Tou sa problem ki li ti pou bizin fer fas lor dunya la, li kit tou lamem, li ale. Me hadith la pa terminn la. Me hadith la pa terminn la, ser frer ser. Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, والعبد الفاجر. Kanta sa mizilman ki dezobeisan la, kanta sa mizilman ki dezobeisan la, يستريح منه العباد والبلاد والشجر. Kanta sa mizilman ki dezobeisan la, kan li mor, bann pie gagn trankilite avek li. Bann landrwa, bann plas gagn trankilite avek li, parski so dezobeisans ti pe fer zot ditour. So dezobeisans, dezobeisans ki mo fer, ser frer ser, sa bann pie la pe soufer avek li. Ki zot atann? Zot atann kan mo mor pou zot kapav gagn sa trankilite la depi mo bann pese. Ser frer ser, enn pie, se enn kreatir ki Rasoul صلى الله عليه وسلم, Allah سبحانه وتعالى finn pas atraver li pou ansegn nou enn de bann dua, dan enn de bann pli nob aksion ki nou fer, sa ki nou apel sijda tilawa. Nou kone sijda tilawa se kwa? Se kan mo pe lir enn ayat ki ena sijda ladan, mo fer sijda. Dan sijda tilawa, wi, mo gagn drwa lir سبحان ربي الأعلى, me li reste osi ki Rasoul صلى الله عليه وسلم finn ansegn mwa enn lot dua. Me sa lot dua la, kot sa mo finn aprann sa? Sa lot dua la, ser frer ser, li vinn depi hadith Ibn Abbas, رضي الله عنه, kot li dir ki enn parmi bann Ansar, enn fwa vinn ver Leprofet صلى الله عليه وسلم e li dir, يا رسول الله, yer swar kan mo ti pe dormi, mo finn fer enn rev ki mo ti pe fer namaz deryer enn pie. Mo ti pe fer swala deryer enn pie. E mo ti pe lir enn soura ki ena sijda. E pli presizeman, kan nou get explikasion hadith la, sete soura Sad. Li dir, mo ti pe lir enn soura, enn ayat ki ena sijda, e mo finn fer sijda. Li dir, dan mo rev, mo'nn trouv sa pie la fer sijda ansam avek mwa. Dan mo rev, sa pie la finn fer sijda ansam avek mwa. E li finn dir, فسمعته يقول, sa sahaba la kontign rakont so rev e li dir, mo finn tann pie la dir, اللهم اكتب لي بها عندك أجرا. O Allah, par sa sijda ki mo pe fer la, ekrir pou mwa opre de twa enn rekonpans. واصنع عني بها وزرا. E efas enn pese pou mwa depi sa sijda la. واجعل عندك ذخرا. Fer ogmant mo daraja par sa enn sijda la. وتقبلها كما تقبلت من عبدك داود. E aksepte sa sijda la, parey kouma to finn aksepte li depi Daoud alayhi salam. Kisannla premie finn dir sa? Sete sa pie la. Sa sahaba la, kan li'nn tann sa dan so rev, landime li vinn dir sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki ti pe temwagn sa aksion la, pe raport sa hadith la, Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam debout, li lir enn ayat ki ena sijda tilawat, li tom dan sijda e li fer dua ki sa pie la finn fer. Li fer dua ki sa pie la finn fer. Se de la ki dua ki nou lir dan sijda tilawa, ser frer, ser, li vinn sa dua an kat parti ki sit lenom Daoud alayhi salam. Kot sa nou finn gagn sa? Kot sa nou finn gagn sa, ser frer, ser, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lansegnman pou nou atraver enn pie. E enn pie, ser frer, ser, e enn pie, se enn defanser sa din la. Li defann sa din la, ki li swa dan ninport ki plas, a ninport ki moman. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, لا تقوم الساعة, zour qiyama pa pou arive, حتى تقاتل المسلم اليهود, osi lontan ki bann mizilman pa koumans touy bann Zwif, حتى يتخبأ اليهودي وراء الحجر والشجر, osi lontan ki sa Zwif la, li pa al kasiet deryer bann ros e li pa al kasiet deryer bann pie. فيقول, sa bann pie la ek sa bann ros la pou dir, يا مسلم, o twa mizilman, يا عبد الله, o twa serviter Allah, خلفي يهودي. Sa pie la pou koze, li pou dir, deryer mwa ena enn Zwif. فتعال فاقتله. Vini touy li. Vini to touy li. Li, li pe panse li'nn res li kasiet deryer enn pie, me selman sa pie la, sa zour la, ser frer, ser, li pou koze. Kifer? Parski ena enn Zwif deryer li. Li konn gravite enn Zwif. Li apel selwi ki ena iman afin ki li touy sa Zwif la. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir seki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Mo demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann mu'min. فاستغفروه, demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, nou finn trouv ki lakreasion de pie, li finn amenn li kom enn tes pou Adam alayhi salam depi le debi de lakreasion. Li finn amenn li kom bann etap avek bann profet. Li finn amenn li kom enn kreatir ki enn selwi ki ena iman, li temwagn li lor later. Li temwagn li lor later, ki li swa anver so Rab ou anver le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. E nou kontign par nou dir, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, وفي الجنة، وفي الجنة, e dan Jannah, ziska mem dan Jannah, ser frer, ser, pou ena sa kreatir ki apel pie la. Ziska mem dan Jannah, pou ena sa kreatir ki apel pie la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, وفي الجنة شجرة تسمى طوبى, enn pie ki apel Toubi, يسير الراكب في ظلها 100 عام. Enn montir rapid, li pran 100 an zis pou resi fer so letour. 100 an. Enn montir rapid, ki kalite rapid li rapid, li pou bizin 100 an zis pou kapav fer letour sa enn pie ki ena dan Jannah la. E parey koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou amenn enn selwi ki ena iman, kan li pe marse lor sime, kan li pe kondire, kan li pe travay, kan li pe kwi lakaz, kan li pe netwaye, pa les bann letan parey ale. Les dir, mo lalang kontign dir, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ser frer, eski li difisil? Eski li difisil? Pa bizin personn kone par zour komie mo'nn dir. Me selman kifer mo dir li? Parski mo Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yughrasu laka bi kulli kalimatin minha shajaratin fil jannah." Sa kat fraz la, a sak fwa ki nou pronons enn ladan, enn pie pouse pou nou dan Jannah. Pou sak fraz ki nou dir, nou dir enn Subhanallah, enn pie pouse pou mwa dan Jannah. Ser frer, ser, kisannla parmi nou pa ti kontan? Li dan natir insan pou li gagn plantasion. Me li gagn plantasion dan Jannah. An dot mo, pe fer li kone ki ena to plas dan Jannah. Eski mo les bann letan parey ale? Eski mo kapav pran, fer bann aksion ki mo pe fer avek mo lame san ki mo labous kontign pronons non Allah subhanahu wa ta'ala? Komie pie mo pe les ale, ser frer, ser? Komie pie mo pe les ale? E parey koumsa mem, e parey koumsa mem, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki pie li amenn li ziska mem dan lanfer. Ziska mem dan lanfer kot li dir, "Inna shajarata zaqqum ta'amun athim." Sertennman pie zaqqum, se enn manze bien douloure. Se enn manze bien douloure. So fri, so fri, so latet, so fri gagn tre latet shaitan, ki ena pikan. E dimoun la pou bizin manz avek li, ki kan sa desann pou desir so lagorz. Kan sa desann pou desir so lagorz, me sa ki pli etonan parmi kreasion Allah subhanahu wa ta'ala dan sa enn pie la, ser frer, ser, se ki lapersonn kan li manz sa, sa pou desir so lagorz, e a sak fwa ki li manz sa, li pli fin. E a sak fwa ki li manz sa, li pli fin ki sa ki li ti ete avan. Donk, li pou bizin remanz ki ete? Remanz depi sa pie la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer personn ki parmi nou, ser frer, ser ki la, oubien nou bann fami, manz depi sa pie la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ser frer, ser, fer nou vinn parmi bann ki, kan li finn met bann kreatir kom bann sign pou reprezant so linisite, o Allah, fer nou trouv sa bann sign la. Fer nou viv avek sa bann sign la. Ser frer, ser, nou pe trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala dan so bann lezot kreatir, apart insan, li ena bann ki ador li pli boukou ki nou. Li ena bann ki fer tasbih pli boukou ki nou. O Allah, nou rekonet ki to ena kreatir ki pli bon ki nou lor sa later la, ki ador twa pli boukou ki nou lor sa later la. Me nou, nou pena personn exsepte twa, o Allah. Me nou, nou pena personn exsepte twa, o Allah. Bann la, zot pli boukou, zot fer pli boukou ki nou. Me nou, dan sa tigit la, nou fer li zis pou twa, o Allah. Ki to aksepte li, ki to aksepte nou zefor e ki to fer nou retourn ver twa avek tout satisfaksion. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.